Bro, balik lagi sama gue channel Halstar. Oke guys, jadi video yang kita bakalan lagi makan ini mie ayam ya, enggak mie ayam campur. Tapi beginin dulu, videoin dulu gitu. Biar kelihatan. Kamu kan makan nggak tahu, HP-nya aja deketin. Susah kak. Matiin dulu, matiin kamera belakang. Munduran lagi makan. Kayak mukbang jadinya, kelihatan bibirnya doang. Enggak dong. Yang lain itu jangan jadi kompor lah. Kalau bisa itu namanya masalah yang tadinya tidak ada itu kalau bisa diselesaikan. Yang nggak ikut urusan jangan ikut campur. Walaupun itu family kalian, mereka bisa kok menyelesaikan masing-masing dengan baik. Itu aja. Hal yang kayak semalam itu nggak perlu kayak gitu. Oke. Lanjut. Aku berharap sih semoga aja kedepannya dari sini ke depan kita nggak ada lagi masalah-masalah ya, karena udah 2 kali di jam aku, khususnya di jam aku udah 2 kali waktu itu gara-gara penurunan seller, dan kemarin gara-gara yang kemarin. Jadi saya aku ini kayaknya terungkap dari ini banget, buruk banget kan. Kok aku malahan. Oke, kita mulai aja ya, karena waktu kita juga terus berjalan ya. Oke, buat para lelaki-lelaki di sini kita sudah nggak usah diperkenalkan lagi ya, karena aku juga sudah kenal. Semangat semuanya siarannya. Oke, terima kasih ya. Oke, buat kalian semua yang di bawah, para pendengar tentang di bawah, kades ya atau kapan juga kades. Buat kades, ya Allah kaulat aku ya kira udah bukan first, makanya tuh jadi kemarin. Ya Allah, dan kurang tidak bisa bercanda ya. Jadi itu kayak memang ya udahlah, apa-apa. Semangat aja sih. Maaf ya ulang ya. Ada yang minta nomor ID-nya dulu sih. Kalian bisa lihat nggak tadi? Oh, Kak Diu, ya udah niat kan. Kapan berapa? Kamu nggak suka gini ada? Bisa. Coba ya minta uang kamu ya.
Ayamnya nih. Aku kirim ke DM budaya ya. Oke, di bawah kita lihat dulu ya. Siapa aja yang ada di bawah? Jelas. Siapa yang lagi Haris ya? Emang dia udah banyak? Rasanya gimana? Oh, dia udah ngerasain. Oke, kita nih. Iya, dia udah ngerasain. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Hafigan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di BPJSK atau gimana ini kok nggak dijawab ya? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Haris Gaming, buka mic. Iya, Bang Haris Gaming, open mic aja bang. Daripada typing terus tangan abang ini juga seleo juga nanti jempol abang. Silakan open mic aja ya bang. Berisik di sini. Oh ya udah. Daripada kita mau naik ya udah lempar satu loli ke MC kalau mau naik. Daripada di sini kita juga kena ini apa itu kena dari Bang Haris Gaming karena kita Aku di mau ke maksudnya kak? ini aja Bang Haris Gaming biarin typing ya. Oke Bang Haris Gaming, silakan perkenalkan diri abang sama kita bang. Mau naik mau jemput kau lagi ya silakan. Bang Haris Gaming, silakan perkenalkan kak perkenalkan diri abang terlebih dahulu. Jadi mau ngayamin? Follow ya bang. Udah. Ya. Ayo jemput. Bang Santri Lucy ya bang, kalau misalnya mau naik mau jemput ke Ulan, silakan lempar satu boba ke MC ya. Bang Haris Gaming, cek sound gimana bang? Abang typing enggak? Open mic enggak? Mau main dia suruh mau main ya nggak apa-apa. Hari umur 22, asli Bogor, Setai Jakarta Pusat. Oke, namanya Haris ya, umurnya 22 tahun, asli Bogor, Setai di Jakarta Pusat. Buat kalian yang suka sama Bang Haris Gaming nih, Bang Haris Gaming jangan lupa follow ya bang. Buat kalian yang suka sama Bang Haris Gaming, silakan nyalakan lampu kalian ya. Dengan 1, 2, 3 nyalakan lampu. Oke, di sini ada nomor 3, 4, 6, 7. Nomor 1 enggak, nomor 2 enggak, nomor 1 Nggak mau kayak ya. gitu maunya Nomor pakai 5. kuah itu, pakai kuah. Nomor 1, nomor 3, nomor 4, 6 dan 7 Bilang, ya bang. bilang. Bang, silakan bang pilih 2 ladies bang. Di nomor 1, nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 6. Atau abang mau pilih MC juga nggak apa-apa nih bang. MC pilih. Nggak, potong. Silakan bang pilih 2 ladies ya bang. Di nomor 1, nomor 3. Aku pilih mix 1 ya. Mix 1 sama mix berapa bang? Mix 1-nya sama mix berapa nih? Atau mau langsung ke bungkus mix 1? Boleh. Jadi mix 8 bang. Enggak. Atau mau bungkus mix 1 bang? Boleh bang. Silakan terbangin 660 diamond. Atau mungkin bungkus aja kata. Kak Okta dibungkus, Kak Okta bukan lagi. Kita lihat ya jantanannya ya. Dibungkus apa tidak? Itu kan dibungkus apa tidak? Itu kan. Silakan bang. Lempar 660 diamond bang. Seperti yang di atas yang lagi terbang. Silakan abang. Abang. Kenapa nggak bisa? Ini bisa es tuh katanya kan berarti deh. Udah lagi. Esnya sendiri ya. Esnya sendiri. Aduh, kok aku malahan yang Nah, kalau yang bilang Assalamualaikum, itu Oke, jauh di sama dia. sini dilempar tas Ya, guys. Bentar lagi ya dikasih Tuh, tas naik off aja aja ya. kayak gitu. Dikasih tas buat dia shopping gimana jadi kan buat bentar. Oke, buat Bang Haris Gaming sama Kak Okta ya. Silakan kalian mojok berdua di room
ya. Oke, silakan buat Kak Okta. Aku kasih waktu 15 menit. Iya, 15 menit aja ya. Gimana? Ya sampai nanti setelah siaran rasanya Gaya mak. 5 menit nanti lanjut lagi setelah siaran selesai ya. Aku minta tolong sama Bang Haris Gami ya, buat anakku yang sudah diambil. Di sini abang ambilnya secara utuh, masih ada hidung, mata, mulut, tangan dan semuanya. Nah ini sih penyediaan dan harus nanti ketika mengulanginya 15 menit kemudian, abang harus mengulanginya dengan keadaan utuh seperti semula ya. Karena apa? Kalau misalnya nanti hilang hidung, mana kita Sabar dulu, kau cabut dulu itu Yuli itu ya, kau cabut dulu itu Candy namanya. Kau cepet, sabar dulu. Sabar dulu. Masih mau lagi nggak? Boleh tetap. Loh. Tetap lah. Hah? Tutup. Oke guys, jadi di sini kan video vlog. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.